Kaks eestlast kohtuvad New Yorgis, nad on elanud seal 15 aastat. Hello, brother! Yo, man! Kuule, pole ammu juba sii juutanud. Ja, ammu sii juutanud, jah. Ja. Kuule, see... Kuidas haud tujud uut? Right, suht päädilt. Really? Jääb. Seriously? Sina? Minu life on täitsa beautiful. Tead. Beautiful, jah. Aga kellel on öögid? Mis mõttes öögid? Öögid, joobitad. Joobitad, öögid. Ja. Ei, ma driverina öögin. Driverina, jah. Keeran viilin või seda keeran viili. Ja grabin seda money, lots of money kokku. Okei. Ja see vits vanil viili keerad? Vits vanil? Jah. Passil, trackil või taksil või? No. See Marsa taksi. Marsruut. Cool. Ja vuuta, kuhu drivid? Drivin passanjere New York City's. Nice. Aga familia, childrenikesed? Childrenikesed. Middle vanid on juba tead 8. Sellesse või 18. Sellesse kreidist tead. The fuck! Ja. Aga see kõige lidelim, see kõuib sellel automil juba skuuli. The fuck! Fastilt ikka, time lendab. Time lendab, jah. Väga fastilt, ära mitte toogigegi. Aga kuidas see tooteril läheb? Sa remembertad minu tooterit või? Of course. Kes siis Marcellat ei rememberi? Marcella finishitas selle universiti. Finishitas? Ja. Kuule, mis me siin kogu aeg about me's tead? Äkki räägid yourselfist ka midagi? Shitalt. Naine cheatib mind. What the fuck? Kätu cheatib sind või? Jah. Sama kui mina vöögin, tema cheatib. Kellega? What the fuck, ma tean. Kuradi bitch. Mina vöögin, tema faagib. Kuule, ära siis vöögi, kurat. Siis ta ei faagi. Kuidas ma ei vöögi? Lihtsalt situd homis ja luugid vaifid. Kui ma homis situn, siis living money, what the fuck mu lastele bukid ostab? Mitte keegi, what the fuck? Vähemalt elame ikkagi USA's. Estonias, Isalandis, seal on ju niimoodi, isegi kui naine ei faagiks samal ajal, kui ma vöögin, siis faagiks ülemused meid mõlemaid miinimum palga eest. Ja. Tead, mis on kõige meinim? Kõige meinim on see, et me ei ole forgettinud eesti keelt. Remember. Me remembertame seda emakeelt kogu aeg. Kuule, okei siis. No tavai. Tavai, jah. Tšau, pakka siis. Fuck you!